Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntawm no kuv yog Yaj Muas. Zoo siab rov qab tau los ntsib nej txhua tus nawb. Hnub no kuv yuav qhia rau peb phooj ywg txog ib lub ứng dụng uas peb siv coj mus ua YouTube, coj mus ghép sound los yog kho duab rau peb cov video na. Raws li kuv paub mas lub ứng dụng no yog lub ứng dụng uas kho tau video zoo heev na. Peb cov phooj ywg uas nyiam nyiam ua YouTube ne yom, raws li kuv xav mas nej yuav tau siv lub ứng dụng no coj los ua nej cov clip mas thiaj zoo thiab nej thaum nej kho tau nej muab tso rau saum YouTube na yom, lawv thiaj li txhawb nqa na yom, vim tias lub ứng dụng no kho tau video zoo heev thiab na. Yog li lub ứng dụng uas kuv yuav qhia peb mus tải saum no yog muaj lub npe tias KineMaster yom. Twb yog muaj qee leej phooj ywg yeej paub siv thiab, tiam sis twb yog muaj qee leej kuj tsis tau paub siv thiab. Yog li hnub no kuv thiaj npaj siab qhia peb cov phooj ywg mus tải na. Li nej pom lub ứng dụng kuv muab khueev rau lub npoog liab liab no yom, lub npe tias KineMaster no yom. Muaj qee leej phooj ywg lawv mus tải lub ứng dụng no nyob rau saum uas lub ứng dụng CH Play no yom, CH Play no yom. Tiam sis cov KineMaster uas cov phooj ywg mus tải rau saum CH Play los ces nws tseem muaj lub logo na yom. Ces thaum nej kho tau nej zaj clip ces nws tseem pom logo ces tsis tshua zoo saib na yom. Yog li no kuv yuav ua zaj video no qhia peb mus tải lub uas nws tsis muaj lub logo na yom. Li nej sawv qab na, nej xav tải tau lub ứng dụng uas KineMaster tsis muaj logo ces nej yuav tsum mus tải saum Google na, saum uas Chrome Google na. Ua ntej nej tsum qheb lub uas tias Chrome, nej qheb nej mus rau hauv na, nej mus tìm kiếm los mus nrhiav rau hauv lub Chrome mas nws thiaj tải tau lub KineMaster uas nws tsis muaj logo na. Nej txog no nej sau lub npe tias tải KineMaster không có logo na, uas tias sau lus Nyab Laj ne yom. No na, nej sau no tas ces nej nias qhov nrhiav tìm kiếm na. Txog no ces nej nias rau kab saum thawj los na, kab hais tias http tinh tế.vn na yom. Nej vas rau lub ứng dụng no mas thiaj li tải tau, lub trang web no mas thiaj tải tau na. Thaum tias nej nias rau no, txog no ces nej nias rau kab saum thawj los na, lub link saum thawj los na. No na, nej nias rau lub tias link tải KineMaster Pro no na. No mas thiaj lub link chính uas lub logo, lub ứng dụng na, thaum txim no. Txog no nej tsum tau nias qhov tias, nej yuav tsum xác minh qhov tias tôi không phải là người máy no na. Vim rau qhov tias yus tải lub ntawd ces lawv xác minh yus no yom, ces nej tsum tau nias ntawd. Tas ces nej nias rau qhov tias click here to continue no yom. Uas txhais lus tias nias mus ntxiv no ne yom. Nej nias no na, tias nias tos 12 giây ne yom, 12 minute ne. Mej tos ho no dhia tso không ces mam li tải tau na. Tas ces nej nias tiếp tục. Txog ntawm no na, txog ntawm no ces nej nias mus rau qhov tias download no na, hauv qab no na. Nej nias mus rau qhov no ces nws yuav tải los na. Tải los tso ces nej yuav mus tau tsum mus cài đặt na yom. Nej tsum mus cài đặt los tso nej lub máy ces thiaj li siv tau na. Lub KineMaster no yog lub uas nws tsis muaj lub logo, mas nws zoo siv dua lub uas muaj lub logo na yom. Thiab lub KineMaster no nyuam qhuav tshwm xyoo 2020 no ne, vim rau qhov tias nyuam qhuav tshwm tes nws muaj cov tsoob naj naj ntau thiab kho tau zoo dua lub thaum ub na. Li vam thiab cia siab tias nej phooj ywg yuav mus tải tau lub no coj los siv coj los kho duab kho video na yom. Vim rau qhov tias lub no yog lub ứng dụng uas zoo heev na. Kuv lub xov tooj nws twb muaj na yom, ces kuv yuav tsis tải li, kuv yuav qhia peb txog no xwb. Dua ntxiv tom qab no kuv yuav qhia peb phooj ywg mus siv lub KineMaster uas peb nyuam qhuav tải los na yom, peb nyuam qhuav download los na. Yuav qhib mus rau hauv lub KineMaster na. Txog no hauv KineMaster ces zoo no na, txog hauv ces zoo no. Ces nej nias rau lub uas zoo koom liab liab na, lub ntawm kuv muab khueev lub mus liab liab no. Nej nias rau ntawd, mus rau xab hauv ntxiv. Txog ntawm no nej nias mus rau qhov tias phương tiện na, ntawm tias phương tiện. Nej yuav mus xaiv lub name uas nej yuav muab tso rau nej zaj clip ne yom. Txog no nej yuav muab tsub zaj, tsub kab ntsuab ntsuab no ntev raws li nej zaj clip uas nej twb mus thaij tau lawm na yom. Lossis nej muab tsub ntev li cov uas nej yuav mus dhos duab, nej zaj clip uas nej dhos duab ne, nws yeej tshwm phút thiab share ntawm no na. Nej zaj clip ntev li cas ces cov tshwm rau ntawm no. Kuv tsuas lam qhia me me no rau peb xwb yom. Kuv tsuas lam qhia ua piv txwv tias kuv qhia dog dig xwb na. Peb mus xaiv cov duab uas peb yuav coj los kho peb zaj clip los yog coj ua peb zaj clip ne yom. Ces nej pom no peb muab tso me los tau, tso loj los tau, tso raws nej siab nyiam na, tso raws yog phooj ywg siab nyiam. Li hnub no kuv tsuas qhia me me rau peb phooj ywg xwb, vam thiab cia siab tias cov phooj ywg yuav mus tải, yuav mus download tau lub KineMaster no na, coj los siv coj los xyaum los cov kho duab los yog siv kho video clip. Vam thiab cia siab tias peb puav leej noj qab nyob zoo, mam sib ntsib dua na phooj ywg, mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj. Nyob zoo.